Программабыздың бірінші үлішінде ебіз Эстония тәфіраттарын алып қайтқан қонақтар, хүлегенлер Палдейске қалағында алған тәфіраттары ма бүлішділер. Қазір біз Қытай тәфіраттары мұнан студия ұлт қонағы бүліші кәдір. Арғыма қытнырок түркімі ошы күндерді Қытайда фестивальда қатнашып қайтты. Ебі әкелі фестиваль өзінсәліктері тұрағында арғыма этнорок түркімі етәксі Ринат Рамаданов өзі үйлі. Хайырлы ерте, Ринат. Хайырлы ерте, сәлем. Хайырлы ерте, Ебәк юл фестивалі тұранда үйлі өгеделі. Неме әмінен өзін сәлікілі олын? Бұл фестиваль бірінсі тапқыр өткерілді. Қытайдар енді біздің советтар басы өсірінде железный занавесті сескәс, шындай рақ халда әлі бүгін олардың коммунистик строй болғас, мұндай нәмелер артық өткерілмеген көрәгін. Әм енді шо яңы юнәліш етіп түрлі елдерден түрлі түркімдер сақырып, екі күн өткерілді бұл фестиваль. Бірінші күн Қытайдың бүйік, Великая Китайская стена деп айтар, шоның ең башы, ең бірінші ташы қалынған орында болды. Сәхнә құрдылар туыр етіп, сәхнәнің артында матур көрінішінде. Задник бір ұрса етмішілі керекмей. Шында бұлды түрлі елдерден сақырылған халық саңырақ түркімдер. Екінші күні ташландық цемент заводы, шоны бұдырға ойлағандарды, бір ұшы фестивальді өткерген компания енді, ұшыл орында ғатып алып, шында арт проект әшілерге болғандар. Заводқа түрлі подсветкілер қойып, вагондар қойып, шыл әлігелі байға задникті, шында ирақ арт стилінде әшіліп, мұнда бұл енді көбігі конкретный рок түркімдері түрлі елдерден болдылар түркімдері. Әйткені қай елдер? Бразилия, Франция, Финляндия, Қазақстан, Башқұртстан түрлі елдерден болдылар. Біздің түркі елдерден сақырылған түркімдер, олар енді біздің стилді үшілігес, біз олар мұнан көп тапқыр ұсырашқан бар, The Spirit of Tengri фестивалінде Қазақстанда Алматыла көрішкен бар. Шоға біз олар мұнан таныш болдық, олар мұнан бірге үйрінік. Онда біздің тәржімесі қыдықайдар, олар да қазақтар болдылар. Шылты Қытайда Шенчжэнь қалағында тәржімесі болып ұшыла береді түрлі компанияларда. Шоға бізге онда көңілді болды, Аллаға шүкір. Айтқандай, біздің башқұрт тілін білу, тілді аралашу өз тілімізді, бізді көп сұрақтарда құтқара. Дүнияда 350 миллиондан ашу түркі халықтар, Қазақстан, Өзбекстан, Түркия, басқа Ашхабад, Астана, Анкара, түрлі қалаларда болғандалы, біз өз тілімізді аралашып, олармен аңлашамыз. Қытайдала ұйғырдар яшай бетінде, олардың түрлі кафелары бар. Қытайса қабғанысқа қаршы бірнесекті аралашы болмай, а түркі тілді құқметі қақын білішірге болғала, не болғала, аңлашырға бола. Шоға, Аллаға шүкір, біз түгінде ұшы мүмкінсіліктерді қолландық. Біздің Семен деген ұрыс малай бар түркімді бәрі. Олда аялап башқұрт тілін үйрене башланы. Ерлап қана үйірмеге жақсы пропаганда алып барасың. Өте бірге қарата үй ұяту бойынша. Несі қабыл еттілер оны қазір Хүләлі? Жоқ, осы минуттарда мұғайын біз әлі мына сенің тәсіраттар, енді Франция, Бразилия музыканттарын хоқлануыңды білдіргенге, осы минуттарда бәлки бразилиялық шол Францияла шол ертеңге тапсыруға шақырып, онда ултыралар тұрды. О, Башқұртстаннан келген этнорок, арғымақ, қатар ебірді деп отыралардыр деген шаныс бар ма? Бәлки бар. Оларды ғажаплендірдіңіз ме? Бардыр, чөнки бүтәһілі келіп, фото түшіп, селфи ішіліп, адрестар менен алмашып, шулай деп. Бізге айттылар бұлай деп, Қытайдар, олар ұрыса етмішілі, скупыны эмоции, өздерінің кайфтерін, немелерін көрсетмейдер. Мұнанда 100 миллион гүн есіп қарайдар, шулай тек қарап, көбігінде қол сәбекейдер. Сіз неме әшілігеніңіз, біз аптыраған халге қалдық, шынки Қытайдардың бұлай деп концерт вақытында өздерін тұтануыз бірінші көрі өттедер. Өздерінің халық артистары, біздіңсі ДДТ, Виктор Цой, Хамақ түркімдер шын сақырылды. 20 несе ел үшіліп келген, ең Қытайда болған популяр түркімдерге сәпәк әйттілер. Біз сыққанда қатта қалық «Ааа» деп қысқырып, қатта бейді башланы шыға, біз аптыранықты несе көп болай екен ұлды деп. Шыға мен өләйім башқұрттарды одаққа іске қалдырдылар. Әмді бұлай тенілер, бұл Алла берға біз тағы ұсырашыр бадырыл деп, шылайтып одатып қалдылар.
Бұл фестивальға әді мақсус сақыру алып келген әді? Әйе, бұл түләулі бізді сақырып, үл қақынығына 1 700 000 тіреуларға үл қақығына түшті. Олар өздері сақырылар? Әйе, олар өздері сақырылар. Өздері сақырылар, түләдер, ғынарар түләдер, ештілер, үнтілер, бістігі, не, конкретні тігі, интернет сілтерінде түрлі видеоларды қарап, дүния тігі, World Music немелерді, шыл бізді қайлап бізді сақырдылар. Құрайды несі керек, несік мүккібен кетті таңланылар, сіздер музыканттары. Олар әбілікті таныш, бізден Құрай ол дүнияға кен білдәлі, нәмі шылайды әздіңінтігі, арғымақ түркімі башқарауындағы сығышты Құрайдаға. Құрайды бірігілі, бірінде елдің тігі, бірінде елді, бірінде халықта бейтарф болып қабыл еті алмай. Құрайда нендейдір сір бар. Кім болғын, англис болғын ма, француз болғын ма, немес болғын ма, Қытай болғын ма, Япония болғын ма, бүті әлі істәрі кетіп, ауыздарын асып тыңлайдыр. Жол біздің Құрайдың нендейдір бір ұшы дүнияға бүті әнді бар өткен Құдай тәғаланың тарихы боларақ, әмді ердің өзінен өсіп сыққан, өсімліктің ер тауышы боларақ, көңіліңді нендей тойғылар болғанды, шоны бүтігінді иқлас етіп ұшы мұңға қалған, бірігілі бейтарап ұлып тыңдалымай. Мұна, мәселен, біздің Европа қалыларында ерігенде, 50-60 кеші сәқнелі, онында бразильский карнавал ма, африканский барабанны шоу ма, немә кәмі, қолсапыға, бірдің сапшыл Құрайды ойнаған өт. Истәрі қолдары кетті. Шыл тіклі мұны қабыл өтелер, шуға Аллаға шүкір бізің шындай иткеткес, шындай бір өсімлігі біз бар. Ол ұсын мағанәлі бізің қалқы бізің бүті тарихын, бүті болмышын хақылап келген ойын құралы. Әлбетті ол Құрайда кім ойнағаны ола мүхімдір, Найл? Келіше әңілі. Шуға көрі егіттер афарин тебе сымапты. Мұна ең істе қалған ошы саяхаттан неме болды? Кухня. Хаттар ашайдар, ой-ой, көздер ақайып сығарлық онында. Бүтінімі шыл тіклім бұрысланған бір үлің. Екінсі, яқтан бізге қызық болды енді түрлі олардың үстелдері үйрілі, онында түрлі-түрлі немелер қойлар. Китайский ұжын подамаш немі деп сақырдылар да, немелергіне болман онында. Қайтқас. Ашқазандарығыды есен хау. Аллаға шүкір, е. Бір яқтан түрлі микроб фәлін немелер өліп өткендерінді. Яра, ең мүхім біздің Құрай мұңыны іштікендер, Құрай мұңына хоқланғандар. Афарин тебе айтады, Ебәк Юл Этнорок фестивалі тәсіраттары мән бөлішті. Қытайдан алып қайтқан тәсіраттарын Арғымақ Этнорок түркім етәксі Ринат Рамазданов бізге еткерді. Рахмат келгеніңіз. Рахмат.